Bariko bakora. Oya, muheruka ryari muriko murakora? Naho wa mwaka uza muza muriko murakora, muheruka ryari? Turiko turakora Umwaka, umwaka wari umuhegereye umwaka. Turaza kuraba kuri perezida civile, tumaze igihe kingana iki turiko turakora? Oya, igenda ubu nyene canda guhamisha, uzoca uduga kuri perezida civile, babaze urabe ibintu bihari, uca ubaza uti: "Mwataye gukora ryari?" Uca uraba aho bageze. Umwaka, nizanira abafundi jewe, urabe yuko jewe mezi ngaha atarenga 6 ko noba naheze. Gito yakomeje. Urampemukiye ya salle aha niho mukira hava. Oya, turabe itariki twahereye kuri perezida Gitega, duce turaba itariki nawe wahereyeko. Ubu nyene duce dukompara ibikorwa, atari umukozi n'utari umukozi. Ndabirukana jewe, la semaine prochaine nicaye hano. Muriko murafyina ko hariho waruzi yuko nazoza kuraba. Cave muri perezida ntitwahereye muri cave, igitega ntitwahereye muri cave. Vuga, ntitwimvye. Vuga ico ngaha mwakoze igitega tutakoze. Twumvikane, amahera murayafise ese? Aha, reka twumvikane. Ndabibonye bwa bundi ni karusi, no kubera niyizira, ni ukubera ariho narindi. Kumbwira ngo hamusigaje ngo umwaka kugira muhaheze, mbwiza ukuri dere ubu nyene, uco yimbwira nca mvaho ndayanditse mu kwa gatanu. Je note, okay, sawa, ndanose mu kwa gatanu uzaba wahejeje. Sawa, reka nca ndavyandika mu ma réseaux sociaux yuko mu kwa gatanu tuzoba tuyinjiye, point. Kandi aha inkware zisesana mu masese, mugabo aba engineer bawe mbona sha abantu ntavyo bazoshobora, ndakurahiye, tutabirukanye. Je ndazi ntavyo bazoshobora ntabirukanye, ntazanye abandi murisubirako. Sawa sawa.